Ond dyma ni eto diwrnod ola I fi sefyll a gwneud fideo ar eich cyfarch chi. A gael y dwedais I, mi o gynna fi un garol, o'n eisiau diweddu amser yn recordio wrth gwrs. Dim wedi bod yn hawdd, fel y gwir llawer o'na chi, dim yn hawdd dew cael dewisiadau a medru perfformio heb gyfeiliant. Ond rhaid mi ddweud, mae cefnogaeth chi a'ch geiriau caredu chi'n gwneud fi sylweddoli bod chi'n medru mwynhau yr emyna a'r carola trwy wrando arnau yn canu heb gyfeiliant. Mae hynny wedi golygu llawer I mi I gario ymlaen a dweud y gwir. Gai hefyd diolch I Catrin Taffog am sefydlu'r coronau lle dw I a llawer arall o dalentau llawer ifancach na fi yn cael y profiad o rannu eu doniau. Ac dwi'n yn fawr obeithio medar y corona gario ymlaen eto. Ac gadwch mi ddeud hyn, mae o wedi bod gymaint o help ydych chi i'r pobl a'r oedolion sydd bod yn gaes yn eu tai, nes sy'n mynd allan, a bennau hunain. Felly, mae o wedi bod werth a berthu'r amser I wneud hyn. A dwi hefyd yn ddiolchgar dros ben I chi am yng nghefnogi ar ôl bob perfformiad. Mae'ch geiriau chi mor garedig. A maen nhw wedi'n hynal I a rhoi dy nerth I mi sefyll yma'n hyn I gannu. Ac dwi am ddibynnu rwan I chi, dwi am ddymuno blwyddyn newydd dda iachus I chi gyd. Ac felly dwi am orffen efo'r garol bach yma heddiw. I Orwedd mewn Breseb. I Orwedd mewn Breseb, roi creor y byd, nid oedd ar ei gyfer na gwely na chryd. Y ser oedd yn sollu ar dlws faban moir, yn cosgu yn dawel ar wely o wair. A'r gwartheg yn brefu, y baban ddeffroes, nid ofnol cant gwyddau na phrofau un y loes. Rwyf Iesu'n dygaru o edrych I lawr, a saf wrth fy ngwely nes dyfod y wawr. Tyrdies i'm homyl ac aros o hyd, i'm caru am gwylio tra bwyf yn y byd. Bendithia blant bychain, pob glad a phob iaith, a dwg nis gwmni ar y derfyn. Ein y taith. Diolch o galon.